Noj qab nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus yom. Ntawm no kuv yuav los qhia txog ntawm kev yuav tshuaj ntsuab los siv los yog kev yuav tshuaj los mus siv rau peb uas tsev neeg Hmoob txhua leej txhua tus yom. Kuv yuav qhia rau peb ib tsoom Hmoob tau paub hais tias hais txog kev yuav tshuaj no mas peb yuav tau xaiv. Lub neej tam sim no kev vam meej los ntau lawm, ces yog peb yuav yuav tshuaj no ces peb yuav tsum tau xaiv tau saib xyuas hais tias cov tshuaj hom tshuaj no yog hom tshuaj uas lawv peb tsim los ntawm nyob rau ntawm peb lub teb chaws Nplog tiag tiag no mas peb thiaj zoo yuav yom. Uas yog cov tshuaj uas nej xa pem Suav teb tuaj los yog xa txawv teb chaws tuaj na, ces cov tshuaj no ces lawv yuav muaj kab mob khe mis los yog muaj ntau yam tshuaj sib tim rau hauv yom. Ces peb yuav coj mus noj ces peb yuav muaj mob los yog peb yuav muaj teeb meem rau peb lub cev thiab na yom. Ces kuv thiaj li muab hais qhia rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus hais tias hais txog kev yuav tshuaj no mas peb yuav tau yuav cov tshuaj ntsuab tiag tiag xwb. Es cov neeg uas nyob rau ntawm peb lub teb chaws tsim ntawm peb ob sab tes los yom, es tsis txhob yog peb mus txais ntawm Suav los yog txais ntawm luag lwm haiv neeg tuaj. Cov tshuaj zoo li no no mas nws yog coj los siv rau ntawm yus tus mob no mas nws yeej zoo thiab os, tiam sis mas nws lub caij tam sim no no mas luag lwm haiv neeg mas luag muaj kev txawj ntse ces luag siv lwm yam khe mis los nkag rau hauv yom. Ces peb coj los noj no ces zoo ib qho los ho kim ib qho tuaj na yom, ces yus coj los siv rau ntawm yus lub cev lawm ces zoo tus mob uas yus coj los kho ntawd, tab sis mas lwm ho kawj lwm tus mob tuaj ntxiv na yom, ces yus ho rov qab tau mus yuav lawv cov tshuaj ntawd thiab no na. Mas peb Hmoob yuav tsum tau paub es muab hais qhia rau peb ib tsoom Hmoob kwv tij neej tsa sawv daws, peb siv cov tshuaj ntsuab es peb mus muab tom hav zoov hav tsuag los mus tshaub los mus haus, mas cov no mas thiaj yuav tsis ua mob ntxiv rau peb lawm. Yog zoo koj tus mob ces zoo tiag tiag yom. Uas yog hais tias peb mus yuav cov tshuaj tsis yog tuaj hauv nom tswv tuaj, tsis yog tuaj hauv hoo muam tuaj, cov tshuaj tuaj raws npaum li xav tuaj xwb no ces hom tshuaj no nws yog tuaj txawv teb chaws ces nws yeej muaj qhov zoo thiab, tab sis nws ho muaj ib qho phem thiab no na yom. Es hais rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, yog leej twg xav siv tshuaj ntsuab no los siv cov tshuaj ntsuab tiag tiag xwb, tsis txhob yog mus siv cov tshuaj es lawv tsim tawm txawv teb chaws tuaj yom, vim hais tias lub neej tam sim no kev vam meej los ntau ces luag lwm haiv neeg luag lub siab lim hiam ces luag siv los txov peb Hmoob yom. Ces luag yeej muaj ntau ntau yam tshuaj, tsis hais tshuaj muaj zog, tshuaj ua kom rog ua kom yuag los yog tshuaj zoo mob ncauj plab los tshuaj zoo mob ib ce, txhua tsav txhua yam. Ua kev siv tshuaj no ces peb yuav tau ceev faj tiag tiag thiaj tsis muaj teeb meem rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws lawm. Nyob zoo rau nej os. Hnub no kuv tuaj tham li no xwb, ua tsaug ntau os.